Sulanglu kar Benglong arat ke doana phanta lapen ke cerap cetu productions nangalang dunver nang subscribe dunver atum doan phan lapen nang share dunver likes comments nang pi dunver atum doan hastame kardom nang pajiriklo pini cerap cetu production along kopi posila bangso video ka selam lo pelotang te birta ke me nelisi cepehem pulo lase nang ajak tum nang karju nang li YouTube channel long upload le ma po hala dak bang ke subscribers tum neli lun sing hong ding cho ti wa se di comment song ka prek do ko ti masi neli bang hadak upload le dalam mat dak la YouTube channel ka vetum matenang ke upload dun kang tung atum phan ke dak chet la cerap chetu productions pasing pui delo la ka do ka ve phan lo la snon el hin pen la cerap chetu productions along ke upload tang atuma phan isi berta ke me pachini ning hang abang puten phan bang ke non mat ke rapethek positame la non cerap chetu productions along ke upload pen koloso singar alun si views ke ong nai ma non views ke ong nai ke chesong ti so lapen ke chesong ti so ke hai lapen ke bapuram terona ke hai lapen ke ala Daniel Terang lapen ke kangthir timung ke hai alang letum lapen ke Daniel Terang ke hai inuwet bang lapen ke acuing ti ke hai alang li lun ong chelo lapen ke Binson teron ke hai ta ong jo Lucas lapen lavang than ni dung an pu Lucas vari ke hai pipen long kiram ke hai alang le tumalun ta dulu hai 100 cross side lu lapen la morning ti lunta ijer la oi kajek pa bang kalang lo la sila kadu ka ve pen non highest ke chesong ti so ke hai han lo la se non la songbong kwan views ong jin ne cholo la se non first neli pipondet po video ta selam de lo posineli la ake hai chesong ti so lunse po ke hai phan bang jong si neli studio long wang pulotang te neli la cerap cetu production sa hin pen alang lipan kerap full anke unedet positame alang lipan anam bang pajum ik po 50% si deng ponik chat po 50% bang ke nilihin ban ke rablo la se alang li non la views ke ong nai bang alang li han lo pose alang li phan berta ka melo la pan ka prek singers do ano panstame ko pachini ke la han lo de jong si cerap cheto productions along views ke ong nai pulo tang te mo tani li lang ponik bom ji mo ka prek ver sai ke kopi pone next bang ke la se kado ka vitaning chepa bigri lapan ke lapang so channel ke jingthor lo pulo tang te la kane li nuvet ke li lo kado ka ve phan lo la se ning cheparong nang la han lo pini cerap cheto productions hin pen berta ke me pachini ke kardom la se kardom pi frang lo la se non bang offer ke long bang ke lunse po chesong ti so alang li phan se offer pi pon lo 50% an se deng ponchot po 50% bang ke alang li phan ke rab lo la nili studio long mat pulo tang te la thank you